Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ku nos un gran honor tin hunto ku nos nos amigo Kaikai Williams, ku kende nos bai kombersá awe riba beisbòl infantil ku ta mustrando un basta bon progreso aki na Aruba. Laga nos bai pa un Time Out kortiku asina ke nos bin bèk, nos ta kombersando ku Kaikai Williams. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Kaikai Williams. Kaikai, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon ta? Oh, great. Great tin bo bek na kas akinan. Tende, hermano, nos beisbòl infantil a kuminsá lanta kara. Anto, anto kon? Rabiá? Sè, nos, nos, nos ta, nos tin un bon aña. Nos tin un bon aña, nos, si bo klasifiká dos team di bo teamnan, mi ta kere e ta un bon aña. Dus, Sigur. mi ta kere nos, nos, nos por ta kontento kiko e, e programa di Little League a hasi aña aki. Nos tin dos bon, nos tabatin par di kampionato bon. E, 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 e proyekto ku, ku, ku DA ku mi persona a kier a hasi fe aña pasá kaba di bai pa bai tur e unda tur e torneonan ta i trese un evaluashon di kon nos ta haña ku nos ta nos ta bevòrder, kon nos ta bayendo dilanti. I manera aña aki mi a bai Nicaragua, mi a bai San Domingo, mi a bai Kòrsou un ratu. Dus nos a bai rònt i djeinan nos tin un idea kiko ta un kiko nos tin ku hasi mas pa nos ta riba e drèmpel di unda nos tabata un tempu. Wak, na unda bo a mira mas mihó progreso? E mihó progreso tabata ta na Kòrsou. Na Kòrsou tin loke mi a wak aña pasá, pasobra aña pasá mi a bai, sei ta pasa no, aña pasá nos a bai, mi a bai Puerto Rico pa mi opservá e selekshon aki, pasobra e selekshon aki tabata tin dos aña. A mayoria dje gainan tabata tin dos aña, dus e selekshon tabata yòn aña pasá, pero e aña aki sí nan tabata ta un kos. Dus e opservashon ei tabata bon pasobra awor aki nos a kohe kampion di Little. Pero e kos ei ta kuminsá na nuebe i dies, Claret. E ta kuminsá na nuebe i dies. Mas abou, pero nuebe i dies, nos a ripará ku einan tin un akohida bon di mucha ku ta keda huntu. Pero e ta lógiko tambe, no? Pasobra einan te nos diesdos aña, te na intermedia, ku mi por bai bisa bo kiko esei ta, esei ta entre Little League i Junior, un liga nobo ku nan a lanta, ku nan ta yama sinkuenta setenta, distansia di pichi ta sinkuenta i e distansia di kore ta setenta, ku ta eigenlijk un bon stap pa e mucha ora e sali fi Little pa e bai Junior. Anto e einan nos a ripará ku e stap ei nos den nos liga, dus ami papia di Center League, nos ta boga pa e mucha di diestres aña hunga eibou. Pakiko? Pasobra e ta duna nos fruta despues. Pakiko? Pasobra e mesun selekshon ei praktikamente base bo ta bai tin ora bo tin hunga dieskuatro aña senior, junior, anto ora bo bai hunga diesinku ku dieseis bo tin e mesun selekshon ei. Dus e ora e selekshon ei tin por lo menos kuatro aña huntu. Bo ta komprendé? I. Mirando, mirando resultadonan, bo a mira un un incremento positivo den e preparacion tecnico di e muchanan aki? Bo sa Claret, no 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 tum'é komo un no no tin ku tum'é komo un un afbrekend kritiek. E ta un kritiek ku ami ta kere ku bo tin ku bis'é, pasobra si bo no bis'é bo no ta fair ku bo proyekto ku bo ta hasiendo. Einan nos tin ku hasi nos huiswerk ainda. Einan, pasobra un atleta ta hunga basá di e kapasidat di su dirigente. E kapasidat di dirigente ta loke e atleta por produsí. E por produsí mas ku esei. Bo ta komprendé? Dus, nos dirigentenan mester trata di yena nan bahul mas. Dus, sera konosí mas di serka ku e deporte ku bo ta hasi dor di ta mas aktivo. Bo komprendé? Si mi por mi ser un tiki ku bintishete, bintikuatro shete bo mester ta ku e kos e sport ku bo ta hasi, konosé tur e materianan, vooral beisbòl, pasobra beisbòl tin hopi materia Claret, beisbòl tin agilidat, korementu, bulamentu, batimentu, kèchamentu, kèchan kècha un bala den korida, Swing un bala ku ta bin diferente miña riba bo. Swing un bala ku ta hasi diferente kos. Dus beisbòl, bala ku ta wòrdu batí, bala ku bo tin ku ataká, bala ku bo tin ku warda, bala ku bo tin ku tira distansia largu. Dus beisbòl tin hopi materia i ainda falta e e plan di wega. Dus kiko bo ta hunga komo un dirigente? Bo ta hunga bo ta hunga un beisbòl ku speed? Bo ta manda e tempu mi tempu tur hende sa kai kai ta hunga beisbòl ku speed. Aba nara bo sa masha bon. Dus asina ku tin hende na base tin algu. Dus sei tabata mi sei tabata mi trait. Bo ta komprende? Otro ta bisa no e guy ke ta defende e ta e ta traha hopi duro riba su defensa. Tremendo bon defensa e team aki tin. Dus si bo e team a score bo un careda bo tin problema pasobra nan ta defende contra bo. Dus e soort di cosnan. Bo ta bo tin bo tin batimento. Dus tur e cos di ta parti di e dirigente. Pero wak un rato Kaikai, mi tin ku bai kòrta un rato asina bo. Nos bai nos bai time out kòrtik asina aki. Ora nos tin bèk nos tin mas ku Kaikai Williams riba beisbòl infantil aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Kaikai Williams. Kaikai, bo sa, a bira tempu pa nos nanishinan di, ora mi bisa nanishinan, tur hende ku ta ligá ku beisbòl, deporte tambe sigur, ku ligá ku beisbòl, nos mester kuminsá wak den mesun direkshon, pasobra segun mi nos ta wak tin biaha den dos direkshon. Bon, bo sa, Claret, bo tin rason. Wak, tur kaminda, asta na bo kas, bo mester, bo mester, bo sa, Claret, dos kos tin. Wak den mesun direkshon i respetá hende ku ta ban di bo. Respetá. Anto respetá konosementu di personanan, anto mi ta keda bisa koe Claret. Si un persona tin algu bon ku abo mira ku abo no tin'é òf bo no ta us'é asina i bo tin ku kijk af, kijk af. Kijk af. Kijk af kos bon. Kijk af ta na bo kennis. Kijk af kos bon. Kijk af e kos bonnan. Bo ta komprendé? Si un persona ta gana ku un sistema ke ta usando, bai pluis den e sistema i wak kiko e ta hasiendo. Bo ta komprendé? Si bo ta mira ku gainan di e otro tim ta bati un manera hopi mas agresivo òf un hopi mas nan ta hunga, nan por defendé nan mes den situashonnan kayente ku dos tres bon tokadó. Bai wak pakiko? Ha? Anto wak semper Pasea mi no gusta second guess dirigente. No. Mi no gusta second guess pasobra mi mes ta un. Pero mi por tin mi opinion si, pero mi no ta second guess nan. Mi ta bay na bo Pasobra opinion, nos mi tin ta bay na tempo bo di opinion, pensa. kay kay na bo opinion riba dirigente tecnico. Te acorda tempo Chu ta cumi na television. Bo sa nos tin nos tin tendencia di hala atencion ey di con e par e manager haci tal cosa, bo ta comprende? Pasobra Chu a contesta mi, Sí. Claret, si bo ta miho e ta sinta, abo ta sinta ideanan, e ta sinta mani mi ora aki. Bo ta Juist. comprende diferencia, right? Okay. Right. Esey te, esey te. Bisa. Mane ami, Anto, dado momento wor aki Claret, mi ta, m'a bisa hopi hende, ora bo wak mi na un veld di beisbòl, asta futbòl tambe, mi no ta wak wega mas. Mi no ta wak wega. M'a wak hopi wega den mi, den mi karera kaba. Mi ta opservá e wega. E opservashon ta na bo un otro picture di kiko ta kiko. Dado momento mi ta wak den dugout. Mi ta wak e coach di tercera ta duna un seña, mi ta wak den dugout. Mi ta wak ken ta saka e seña ei. Mi ta wak na e mucha su manera, na su body language si e mucha ki a catch loke el a mester a hasi. Bo ta komprende? Na Kòrsou mi no ta bai bèk, pero Kòrsou ta esun mas serka, tabatin sierto hugada ku no a bai bon, anto bo ta mira ku no tabata tin e konekshon 100%. Bo ta komprende? Korekto. Anto eseinan ta e kosnan ku bo tin ku traha nota di dje. Bo ta komprende? Pa mehorá, no? Pa Anto, mehorá. juist, juist. Anto, kiko mi ta, mi ta bisa manera mi, mi tin pata pa di blòknoot, Claret. Pata pa di blòknoot. Mi ta sa ta mira, mi ta kere ora mi biaha asina aki nan ta tira un par afó tambe pasobra nan ke mente muchu muchu. Pero mi ta gusta tuma nota. Pasobra ora bo ta kòrda no, bo ta kòrda tur kos. Mi Nos ta gusta birando yòn tuma tambe, nota nos ta anto birando yòn tambe kaka. Ya. Oh, esei ta sigur. I bo ta puntra pakiko. Bo sa ora un hende hasi algo bo tin ku sa pakiko. No no saka bo konklushon. Bisa ke la kiko o la kuantu paso kòrda bon den e wega di beisbòl òf den deporte Semper tin mas ku un konekshon. Mi por duna bo seña komo coach di tersera, pero mi mester haña e konekshon ku bo a catch e seña. Anto ora mi abo na base catch e seña, e hungadónan den dugout tambe mester a catch e seña. Bo ta komprende ki mi ta enklará? Ta meskos si tin dos hende na base, mi duna e koredó di segunda un seña, esun di primera tambe mester tene. Pasobra kon ku ta, mane mi un ehèmpel, mi duna doble robo, un ta pa esun dilanti so, e pa esun patras tambe. Bo ta komprende? Dus si esun patras no keche, Eigenlijk, esun dilanti a kore yega tersera, esun a keda primera, bo tin situashon di double play meskos. Bo ta komprende? Dus eseinan ta eigenlijk kosnan ku ku nos ku nos ku nos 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 tin ku kos riba nan. Bira mas profeshonal den Traha riba sentido nan. ei. Nos mester bira mas profeshonal den e sentido ei. I That's it. was si mi wak, si mi koyo resultadonan sèk, nos nos nivel técnico a subi, kijk. So, si nan no subi, nos lo no ta ganando, manera ku nos ta ganando e último temponan aki. Dus, awor, si, si ke mi tin kos bonnan ku ta pasando, ku nos mester bai eksplotá, òf hasi nan mas amplio, mas grandi, pasobra ku beisbòl un ta solamente dos selekshon, ta tur selekshon ku biaha mester hunga na e nivel ku nos ke. Un palabra. Bo sa, bo sa kiko ta, Claret? Bo sa kiko ta? Pasobra mi ta bisa bo, mi ta observá ora mi bai. Mi no ta wak wega. Wak wega, wak resultado. Mi ta observá. Pakiko? Pasobra manera bo bisa awor ei, tur selekshon mester hunga satisfasoramente. Pasobra bo por ga, e tur hende ta gana tur biaha. Pero por ta si ku bo ta bin bèk bisa bo sa kiko, nos a hunga bon beisbòl, E beisbòl aki ta e ta e tabata worth ku nos a bai, pero e timnan tabata riba sierto kaminda mihó ku nos. Por ta, esei tambe por. E por, e por pasa. E por pasa. Pero bo mester sa di biaha unda bo ta pará. Reacciona di biaha. Sí, correcto, correcto. Full de acuerdo cu bo. Bo ta comprende? Anto sei, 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 sei ta eigenlijk e parti di observacion cu mi ke men. Tremendo, tremendo. Televidente, kai kai bin cu un punto aki nanan cu, wow, e ta halto, e ta, e no, e ta, e ta klink mas, e ta mas diep di loke hende ta kere, e, e ponencia cu kai kai pone aki nanan. Pasobra berdaderamente si pa desaroyo, nos Beisbòl, hopi hende konosé beisbòl. Tin ku konosé mas ku otro, tin ku konosé mas profundo ku otro. Laga nos siña, unu, respetá esun ku ta na kabes ei. Ban apoy'é, ban apoy'é i pon'é krese, pasobra ku e no ta hasi trabou, e no ke hasi un trabou pa pone nos nos kara na bèrgwensa. No, niun ta bai p'esei. Pero si mester drecha, akseptá tambe komo tékniko ku mi mester drecha i akseptá ayudo, pasobra na Aruba nos tin sufisiente tékniko di beisbòl di nivel ku por yuda ful nos beisbòl bai ariba. Esaki loke nos ta mirando ta simplemente un parti chikitu. Kaikai, thank you! Hopi éxito hermano ku loke bo ta hasiendo ei, pasobra berdaderamente nos beisbòl mester di dje. Danki papa.